Aki kmal ungil kebesengei el mo er a rokui el chad el kuk mo sebechir el tune in el mer tia el Kausis, Meang el Chais, Meang el Chais er a TMC. E a uchei er a ki bo mo oltobed a Meang el Chais e a kot e ak aiamar el mo er a rokui el chad el mo sebechir el tune in e dirrek el mlo betet el taem el diak ki moruul er a Meang el Chais el a kot e kemam a mlo COVID. Aki mlo COVID me a uriul er a kbo COVID e ngak a dirrek el kora mlo smecher me ng mlo kmeed el eru el sandei el diak el sebecham el meruul er a Meang el Chais me ak aiamar el mo er tirke el chad el kuk kora ultuil er tia el Meang el Chais er a TMC. E chelecha el kebesengei e ng kmal ungil a rengmam le ng a klou el chad er ngak me a chelsenguk el betok, e a rechad er tia el blai a mla mo sebechir el cheldecheduch er tir me a Willow. I see. Willow Ngirengkoi, ngka a dodengelii el meruul er sel Around the Island program er kemam. E ngka a mle soldau, redil, e mla oureor er a kort er Belau. I see. E chelechang a oureor el obengkel a Minister er a Justice. Me ng kmal ungil a rengmam el mo sebechel el kuk me teloi er tirka el chad er tia el blai e meruul er a Meang el Chais. Ng diak, kom kmal mesulang el invite. I see. Me aki mo ungil a rengmam el kuk mo er a chimo el redil el teloi er kemam, me aki kmal betok el di chitaul el ngar tiang. Me a le uaisei e aki mo omuchel me ng sel kot el Meang el Chais er chelecha el sils, a kabelment er a beluu er a Ngaraard er a se er a April 29 a olbetii el ultebedii a resolution el oleker er a governor el uase kemiu medal a joint resolution el olbetii el oleker er a governor el uase kemiu mengedecheduch er a olbetii er a beluu er a Ngaraard me a klobak er a beluu er a Ngaraard. Doltirakl er tia el resolution e ng doltebedii a resolution el olengit er a governor el me ochotii a uldesuel me a ngerechelel me a klechakl el mla lekedmokl el kirel a kabelment er a Ngaraard er a medal a olbetii er a Ngaraard me a rubekul Ngaraard, joint session. A governor a lebo er a medal a olbetii, e a lebong e ng diak a rubak er a Ngaraard el ngar er ngii. Doltirakl er a chais el tilobed er a obis er a governor e ng di mle ta el Ngirarois a mle er a melengel. Me ng ulemdasu a governor el uase a lak a joint session e ng diak el sebecham el deliver a message er kemam, le message er kemam a mo er a cherrengelel a beluu er a Ngaraard, ng diak di lebo er a olbetii er a Ngaraard. Me a governor a dilu el uase ng diak bo kdeliver er sel. Me lmuut er chelecha el taem e ng dirkak a state address er a Governor Sharp Sakuma el mo er a beluu er a Ngaraard. Dirrek el doltirakl er a ta er a Meang el Chais e a beluu er a Belau er chelecha el taem a mla ngmasech a cheral a klengar er ngii er a 10 el basent. A uriul er a lebo er ngii a pandemic me a betok el ngesecheklel a olengil a diall me a klalo me a rokui, e a klengar er a rechad er a Belau a mla ngmasech er a bekord el 10 el basent. Ngar er ngii a cheral a cheluch a mla mo 5 el kluk. Me ng mla mo meringel a cheral a cheluch. A cheral a kall er a Belau a oumesingd el mla ngmasech, me a cheral a bek el bedengel a klengar er a rechad er a Belau me ng a doltirakl er a Meang el Chais e a Olbiil er a Kelulau er chelecha el taem a chedecheduch el kirel a minimum wage. Uaisei. Le ng mla mo a kerrekerengem me a omitel. A dang, kede oureor 2 hours el di mechar er a chimo el gallon er a cheluch. Sorry. Tirke el kiei er a Ngerchelong a meringel er tir a me oureor er chelecha el taem. Uaisei, ngak me ak kiei er a Ngerchelong, kmal meringel a cheral a cheluch. Dirrek el doltirakl er a ta er a Meang el Chais a kabelment er a Belau a Olbiil er a Kelulau a kilengei er a ongtil a kabelment er kid, me te mle approve er a loan er a Belau er a sel bank er a Taiwan el 20 el million. E tiang a mlo sebechel a beluu er a Belau el mo longil el udoud el nguu el mo loia er a National Development Bank. Me ng mo sebechir a rebek el chad el lmuut el mo mlo er ngii sel loan er a ngar er a mall, me sebechakl er a rechad el tir a mlo diak a delengcheklir. Tiang a dirrek el mo olengeseu el mo er a ikel chelsengul a bank me a lsekum ng mla er ngii a kora application er kau e mlo diak a udoud er a bank, e chelecha el taem ng locha lmuut el mo er ngii me. Ia, tiang, kmal ungil, mo sebechir a rebek el chad, rebek el chad me a delengcheklir me a blirir. Dirrek el doltirakl er a ta er a Meang el Chais a Senator Jonathan Isechal a ultebedii a uldasu el uase ng mekerang e bo dosuub er ngii el uase ng mekerang e dolengeseu er a rechad er a Belau er a cheral a cheluch. Ng ngar er ngii a bek el bedengel a uldasu, e ngii a uldasu a ngar er a medal a Olbiil er a Kelulau er chelecha el uase tia el cheral a cheluch a diak el ble el kabelment a uchul. Uaisei. Beluulechad a uchul. Uaisei. Ng ngar er ngii a uldesuel el oltobed er ngii el uase ng mekerang e kede kuk mo ngosuterir a rechad me telkib el mo beot a cheral a cheluch er a beluu er a Belau. Dirrek el doltirakl er a ta er a Meang el Chais a sel EOC. tia el department er a hospital el ulungerachel er kid er a tekoi er a COVID. A uriul er a lotebedii a chais el uase chelechang ng mla mo diak el sal kired el oumask. Unless e ng kede kora mo 15 el chad el kldibel e kede oumask me a lechub e. Me ng kora mlo diak a kmal rektel a beluu er a Belau er a tekoi er a COVID, ng di sel lsiseb tia el Our Ocean Conference. E a tekoi er a COVID er a uriul er a conference a ngilasech er a 100 el basent. Te di mle 15 el chad, e a bo lemerek a conference, e te ngmasech el mo 63 el chad. E chelecha el taem e ng kmal klou a rakt er a beluu er a Belau me ng dirrek el ior er a klengar er kid e ng kired el mo kerekikl er a tekoi er a mask me a omelebal me a rokui el tekoi el doruul el kirel a klengar er kid. Dirrek el kuk doltirakl a chais el meliuekl er kid e a governor er a beluu er a Saipan a kmal meketeketang el taem el ngar er ngii a mondelengel ngii me a rechad er a Olbiil er a Saipan el uase ngka a ngar er ngii a ltilemall me ng kired el impeach er ngii. Chelecha el taem e ng te mla terkeklii el uase a 13 el kebesengil er chelecha el 5 el buil, bo kora di sel mei el Sunday, e ng mo muchel a kerrekeriil el impeach er ngii. Doltirakl er a impeachment er a government er a Saipan me a democratic system, e ng oltutakl er ngii a Congress, House, let's say House of Delegate, e a judge er ngii a senators. Oh, okay. Me tiang a kerrekeriil er a politics, ng diak el bo er a medal a kerrekeriil. A judge a senators, e a rultutakl a chad er a House. Dirrek el doltirakl er a ta er a meang el chais, a president er a uriul er a lebo er ngii a klou el mondai er a delongelel a rechad er a Palau National Marine Sanctuary. Oo. Me a Olbiil er a Kelulau el Marine Sanctuary a omdasu el uase ng dirkak bo el kired el olengchongch er ngii. E a rechad er a Olbiil a mla tebedii a babilngir me a uldesuir el uase ng diak ng kired el change er ngii. E ng kuk ngar er ngii a uldesuel a president me a minister, ngii Victor. Oo. El uase ng te mla metik er a ta er a uldasu el ngar er ngii a chad el sebechir el ngosukid el harau aike el rokui el ua el telengtengil tia el ureor, me ng diak bo de open er ngii, kede bai osmerii el 100 el basent. Me ng chelechang di ta edei el medal. Ngar er sei lak mo ngesimer er ngii. Me a re uase osmerii, e a executive branch a uase ng diak, a lebo ki msikitir a chad el mei el take care er kid er a next 3, 4 years. Oh. E kid a dedu el kirel a belkul a uase a beluu er a Belau er a chelecha el sils a kmal blak a rengul mesaod er ngii el kirel a tia el Palau National Marine Sanctuary. Dirrek el doltirakl er a ta er a meang el chais e se er a mlengel ongeua el buil e a President er a Republic a mlo otebedii a State of the Republic Address er ngii er a Olbiil er a Kelulau. Me a dorrenges er sel cheldecheduch el mirrael, aike el betok el tekoi el President a tilib, e mengedmokl el mo uchul a kerruul er a beluu er a Belau a oumesingd er ngii a mla muchel. Chelecha el taem el dengar er a meang el chais, e a President a ngar er a Merikel. Uaisei. Le ngar er ngii a tekingel tilobed el uase ng diak kungedecheduch er ngka el di ngar er a bebul a tebel, ak mo mengedecheduch er ngike el merreder er a kabelment er a Merikel, me ng mla metutk, me chelecha el taem ng di chiol el uase ng mlo ngar er a teletelel a cheldecheduch er a President er a beluu er a Belau me a omtechei er a kabelment er a Merikel er a tekoi er a compact. Dirrek el doltirakl er a ta er a meang el chais e a executive branch, aika el reorganization er a executive branch a mlo merek, me ng ngar er ngii a kuk team er a rechad el milengilt el mo oungerachel er aika el mo director me a chief er a government. Me ngike el mlo director er a Bureau of Culture, Agriculture el a Collins Joseph. A Collins Joseph a ulureor er a Koror State. E mlo omtechei er ngike el Sengebau el ngii a mle resign el mo diak el. Dirrek el mlo ongingil ngikei a chief el mle Terebkul Tellei. A mlo director er a Marine Resource a Lucas Isechal. E a Elway a mlo director er a Bureau of Revenue and Taxation. Aike bebil er a ureor el klaumedengei er kid e ng tirke el chad el mo er a skuul e mei me ng mo urerir, me ng kmal ungil a rengud er a government el mesterir a techellir a rechad me te mo urerir. Dirrek el doltirakl er a ta er a meang el chais e a mla er ngii a klou el stoang el ngar er a Ngerchelong el sel bo mtuu er a Mengellang e ng ngar er a bita er kid. Di mo soiseb er a uchei er a bo mtuchakl el mo er a bdelul a char A oketol e ng mle klou el stoang el ngar er a Medabitar a bai. El de blechoel bo detuchakl e melai a ngerang me a ngera er kid, a di mildu el mo diak. Tia milseseb el stoang, el meseseb a barracks, el meseseb a blil a klalo. E a chais a uasei ng locha ngar er ngii a rechad el silsebii. Ng ngar er ngii a investigation er a blil a bulis er chelecha el taem. Di dirkak el mo ulterekokl me ng diak el sebeched el kmo ng mo ngera el kirel. Di sei el kmal meringel a rengul el klou el stoang el di mildu el mo er a ulaol. Dirrek el doltirakl er a ta er a meang el chais e ng ngar er ngii sel tekoi el tilobed el uasei omechad er a ngodech el beluu e bla mretire. E ng kirem el omelechar a 13 el kluk e kiei er a beluu er a Belau. Doltirakl er ngike el director er a Border and Protection el Tarkong Junior. E ng diak er a llach el uasei ng 13. Ng bai ngar er ngii a ngerechelir el kititii a chad el soal kiei el uasei ng enough a ududel. Me ng diak a amount el limited. Ng ngar er ngii a interview el bo loia ngii me a lsekum a kerrekerngei me a diak el sebechel el rullau me ke kiei er a Belau el lak mechad er a Belau le ng soak el blim el cheral a ukeruul er kau me bo msecher e ke mo er a hospital e mo er a beluam a bek el bedengel a ngerachel. Sel 13 a locha di kora di ouchul el ultebedii, di a chad el soal kiei er a Belau, diak el chad er a Belau, e mla mo merek el oureor, a mo through er a process, e ng mo er a interview. Sei di chimo er a chais e kumerang e ng mle klou el tekoi er a beluu er a Belau er a chelsel, se ng kirem el loia 10,000. Di kumdasu e sei kid a bai tilobed er a ngerel ngike el chad el oungerachel er tia el ureor. Dirrek el doltirakl er a ta er a meang el chais e a former governor er a beluu er a Ngcheangel, Midas Ngiracheluolu. A blo el betik er ngii el mle accident er a bita er a Ngiwal me a mlo meringel el metemall. Me kede olengit a nglunguuch el mo er a former governor e ng mle lmuut er chelecha el sils e ng mle ousbech er a klou el ureor. Ngka miltemall er a bita er sel causeway er a beluu er a Ngiwal. Dirrek el ta er a meang el chais a former senator Kuartei el ngii a doctor. A ulengit er a kabelment er a Belau me dolengeseu er a beluu er a Belulechab. A beluu er a Belulechab a klaumedengei er a chais. E ng mlo er ngii a ngodech el delongelel a rechad el oureor er a hospital me a merreder er a kabelment er a Belulechab. Me te mo mededechor a rechad er a hospital el rokui el resign. Me ng a tekoi er a ukeruul me a tekoi er a human resources, e te locha ngesonges me ng mlo sebechel a Senator Kuartei a olengit er a rechad er a Belau el uasei bo mkedmeklii a ngeso e mo dulklii el mo er a rechad er a Belulechab. Te bo lousbech a ngeso. Dirrek el ngar er ngii a ta er a kora beches el program er tia el blai el oleker er ngii el uaseng, se el oleker er ngii el uasei dotaut a ureor. El bla el rellii a ngike el Irene Olkeriil me a Pia Morei me a Nancy Wong. Me sei mo kuk mo part er a program er tia el blai er a bek el Sunday el kuk ta er a medal a ureor. Bek el kot el ureor. E kid a dorael er ngii. Er a 8 el klok er a tutau, me ng mo ngike el chad el kuk semeriar el orrenges e omes er a teletelel a beluu er a Belau el uasei ng sebechem el di kau el kuk siik a urerem, diak mo siik a urerem er a government. Tia kid el program a olengeseu er a rechad er a bek el bedengir a rechad er a Belau. El chelecha el taem om tune in e ngak a locha el bla el interview er ngak. Dirrek el ta er a meang el chais e ngike el former governor er a beluu er a Ngiwal, Ellender Ngirameketii, a kmal dirk mlo merek a appellate court er ngii er a sel kerrekeriil er ngii el dul ultirakl er ngii a rechad er a news er aika el mlo merek el Sunday. Me ng mo merek a appeal er ngii a special prosecutor a liluut el otuteklii er a lmuut el bebil er a telemall me ng mo sebechel me ng lmuut el mo melemolem a kerrekeriil er ngii me ng di chais el kired el mo medengei el uasei a former governor a dirk melemolem a kerrekeriil er ngii. A dirrek el ta er a kmal mle klou el chais a chais er a Social Security el mo er tirke el mo chuodel el chad er a Belau. Obis er a Social Security a ultebedii a tekingel el uasei aike el supplemental funds. A supplemental aike el diak el ngar tia el ochur er a Social Security. Ngike el government a mo Olbiil er a Kelulau a di ultobed el mei el melechel aika el ududir a rechad er a Social Security a mla mo diak el udoud. Me ng tilobed a tekingel el uasei me ng mo er eou a mo mengubet aike kid el rokui el udoud el Olbiil er a Kelulau a di dimlak omesubel e osiseb er a 150 el kluk. Me ng mlo klou a kora cheldecheduch er a delongelel e kid a rirengeseterir a rechad er a Social Security el mlo er a medal a obis er a president e otobedii er a press conference el uasei ng mo tuobed a ududir a remechuodel er chelecha el ongeua el ongeim el buil. Ng di ng locha diak de cheldecheduch el kirel ongelolem el buil. Me ng belkul a uasei a A llechul a Social Security a uase ngii di el udoud el mo olsiseb, me a lechub e kom olengasech er a chelsel a Social Security. A kirel mo soiseb er a actuarial report. Oh, okay. Actuarial report, a ngar er a actuarial report. Tirke el chad er a udoud a kirir el mecherengel el mo meduch el omuchel er ngii me omdeposit er ngii. E ng diak bo lengesonges a ultebellel el mo er a rechad el ousbech er ngii. Ng diak di mesesuir a boket er kau, ng kirel tuobed a omesubel. Social Security milkedmokl sel bo merek el oureor, e bo mechuodel, e ng olengeseu er a delengcheklem el mo er a kodellem. Sei kid a issue el ngar er ngii. A lak el uidong kora mla tuobed a checks er a rechad er a remechuodel er a Social Security. Er a di el ongeim el buil. Di el ongeim el buil. Ongeim el buil a kuk ta er a cheldecheduch, ng uaisei. A dirrek el ta er a klou el tekoi el mla dubech er chelecha el Sunday, a World Press Freedom Day. Uaisei. Tekoi er a freedom of press. A beluulechad a oumera el uasei a rechad el mengilt el mo oungerachel er a beluu er a beluulechad el ulimukl er ngii a beluu er a Belau. A kirel a rechad er a chais me a rechad er a news el mengetiit er ngii me aike el tekoi el dilung a diak el bo lecheroid er a klengar er a rechad er a lomtechei er tir. A rechad er a Merikel a uasei ng kirem el accountable el mo er aike el rokui el tekoi el kadilung. Uaisei. Le kom mtechei er ngak. E sei a kumdasu e ng kirir a rebek el chad el rokui el mengull er a rechad er a news. A lengar er ngii a chetim me a soam, e ng diak el uldesuel a chad er a news. Uaisei. Di kilitiit a otobed me mo sebechir a rebek el chad el mesa ungil siasing er a kabelment er tir, e mesa ungil el uldesuir a remerreder er a kabelment er tir. E chelecha el sils e me a klukuk. Chelecha el sils e ng mle World Press Freedom Day. E a klukuk e ng Happy Senior Citizens Day. Uaisei. E ngak a mla mo rubak, me ng diak di le ngak a chemat er ngak. Me ak mo olengit er a Willow, me ng kuk loia klemechel a TMC el mo er a remechuodel er a beluu er a Belau. Kom kmal mesulang, me kom kmal mesulang aike el rokui el meang el chais, e kmal mesulang el introduce er ngak el mo er a rechad er a Republic er a beluu er a Belau el tir omes er tia el TMC. Ak kmal ngar tiang e mera el mereng a sulir a rokui el Senior Citizens Day, senior citizens er a beluu er a Belau. Le ng diak el ngerang, a lak kemiu, e ng diak er kemam a rengeasek. Kemiu a olsisechakl er kemam, e omecheliu er kemam, e ngar er aike el deruchelliu, e mesemechokl er kemam. Me a ta er a klebesei, e sel kibo er aike el deruchall, e ng sebecham el remuul el mo er aike el kot el tkul er bab el sebecham. Me ak mera el di ngar tiang, e mera el oureng er a mera el ungil Senior Citizens Day, le ko er kemiu el rokui, e kom mera el mesulang, e kom kmal mesulang el mle tune in er tia el TMC el omes er kemam er tia el meang el chais. Chelecha el mo er medad, e a Joel a mekekoki el fade away, e a Willow a mo oungerachel er a TMC, me kom kmal mesulang me chikung, me sel kuk mei el Sunday.